Molweni ke, igama lam ndinguAkhona. Apha kule video ke kuthiwa masenze lula le sum ka-8 umdibanise no-5 okwizibiyeli no-4 okwizibiyeli, uthabathe ngo-6 omnye u-6 okwizibiyeli udibanise no-10, wahlule ngo-2 udibanise no-4. Yabona kuneento ezininzi ke apha, kuxhakaxhaka, kunodibanisa, kunothabatha, kunezibiyeli. Xa senza ke ngoku ucwangciso lwezibalo kwafuneke sijonge ke ngoku ukuthi yintoni ekuzawufuneka ukuthi siqale ngayo apha kwizibalo. Eyona nto ke ephezulu zizibiyeli, le nto kuthiwa ke eAmerica yi-parenthesis, apha eSouth Africa ndiqinisekile noba uyazi ke ngee-brackets. Yabona zezi zibiyeli zethu ngesiNgesi zii-brackets, izibiyeli. Emveni ke ngoku ufuna ke ngoku uzihluphe ke ngoku ngee-exponents. Exponents ke ngala mananana mancinci, eli liba phezulu kwelinye inani eliyiphindaphinda into ke ngokukhawuleza. Mhlawumbi emveni koko sehle ke ngoku ngokwehlo kwethu, size ke ngoku sibe nophindaphindo. Ndibuyele kwii-exponents ke. I-exponents iphindaphinda inani ngokukhawuleza okudibaniseke nongxama. Iphindaphinda inani ngaphezu kunophindaphinde, i-multiplication ke ngamanye amagama iphindaphinda ngaphezulu kwelo nani. Kuze ke ngoku emveni koko kulandele ukuphindaphinda okanye ukwahlula. Ziyalandela ke emva kwe-exponents, ekugqibeleni ibe ngudibanisa nothabatha. Zezi ke ngoku zincinci, udibanisa nothabatha zezi ke zicothayo. Kuqala ke ngoku izibiyeli zethu ke soloko ziqala nanini na kwizibalo. Into esizawuyenza ke ngoku ukuthi sawuthi u-8 umdibanise no-5 okwizibiyeli, umphindaphinde ngo-4 naye okwizibiyeli, uthabathe u-6 umdibanise no-10, wahlule ngo-2, udibanise no-44. Into esawufuna uyenza ke siqale ngezibiyeli. Siqale ngezibiyeli zethu nazi ke. Yabona ke esi sibiyeli singqalile, sawuvele sisuse zona izibiyeli ezishiyeke nala manani wethu. Sithi ke ngoku izawuba ngu-8 umdibanise no-5. Yabona xa uzojonga ezi zibiyeli ke uzawuthi uzofumana nje u-5 ufumane no-4 kwesinye, basondelelene. Uzawuvele uphindaphinde uthi u-5 umphindaphinde ngo-4 ngu-20, uthabathe sibuyele kwezinye izibiyeli zethu. Sithi ke ngoku ngaphakathi kwezi zibiyeli ke sawuqale sijonge le nto, sivale izibiyeli zethu, sithi dibanisa 44. Ithini ke ngoku le nto? Ukhumbule ke apha uba senza ke i-order ye-operations, ucwangciso ke lwezibalo ngamanye amagama. Sawuthi ungalingeka ke ufuna ukuthi u-6 umdibanise no-10 wahlule ngo-2, kodwa ukhumbule uba ke ngoku ukwahlula kuza kuqala ke kunokudibanisa. Ungavele ke ngoku siyibhale, mhlawumbi ndifuna apha engqondweni ucinga ukuthi mhlawumbi sibe nezibiyeli apha ku-10 no-2, ufake izibiyeli. Ndifuna ukuthi ke ukwahlula kuza kuqala kunokudibanisa okanye ukuthabatha. Sawuthi u-10 umahlule ngo-2 ngu-5. Le nto ke ngoku izawugqibelisa ekuthini ibe ngu-6 umdibanise no-10 umahlule ngo-2 ibe ngu-5, u-6 umdibanise no-5. Yabona funeka siphinde sisuse ke ngoku ezi zibiyeli. Sawuthi ke ngoku u-6 umdibanise no-5 ngu-11, sishiyeke ngoku no-20, u-8 umdibanise no-20, umdibanise no-20, uthabathe u-11 udibanise u-44. Yabona ke ngoku sishiyeke yonke into kweli nqanaba ke ngoku lezibalo. Ungavele usuke ekunene uye ekhohlo, uthi u-8 umdibanise no-20 ngu-28, uthabathe u-11 udibanisa u-44, u-28 uthabathe u-11 ngubani ke? U-28 uthabathe, okay, sifumene u-18 and then umdibanise no-44. Sithi u-7 umdibanise no-44, 17 umdibanise no-44, u-7 umdibanise no-40 ngu-51. Sizawufumana ke ngoku u-61, u-17 umdibanise no-44 ngu-61, sibe sigqibile.